Yuli Hasanah dari SMK 17 Temanggung kelas 12 Asgab 1. Di sini saya akan melakukan tindakan baku efektif dan nafas dalam. Selamat pagi Ibu. Selamat pagi. Perkenalkan, saya perawat Eka yang bertugas pada jam 7 pagi sampai jam 12 siang nanti. Hari ini saya akan melakukan latihan nafas dalam dan batuk efektif. Apakah Ibu bersedia? Ya, bersedia. Baik, saya akan mempersiapkan alat-alatnya dulu ya Ibu ya. Permisi Ibu. Tangannya boleh di sini Ibu. Ya. Ibu bisa tarik nafas dan keluarkan dari mulut 2 kali ya Ibu ya. Tarik nafas, keluarkan. Tarik nafas, keluarkan. Sekali lagi ya Ibu ya. Tarik nafas, keluarkan. Bisa. Minum dulu Ibu. Permisi ya Ibu. Sekarang sudah selesai ya Ibu ya. Bagaimana perasaan Ibu? Sudah agak-agak. Oh ya, baik, saya akan tinggal dulu. Kalau ada Apa-apa? Kalau ada apa-apa nanti bisa panggil saya di ruang perawat ya Ibu. Ya, baik. Saya tinggal dulu. Assalamualaikum.